rimchaksoa Diphu Chisim Kisim Block-ona. Da·alni koborde ian bilsigona gisiko nanggiparangna ma·siatanimo. Da·o 29 December-o Dariduri Tilapara Goalparao dongamo. Dikemina ianora entry ka·na 3000. Dikemina ichi nang·ni first prize-ara lakh 5, second prize-ara lakh 2 adha, third prize-ara lakh 1 adha, fourth, fifth dongamo, 70,000 aro ichi 30,000. Unbaksana consolation-ba ge·gittam donga. A, B, C-ona kingkingmo. Dikemang uchi consolation A-ora 20,000, B-ora 15,000 sak 10-na, dikemna C-ora 10,000 ka·e sak 20-na. Unbaksana iano lucky draw-ba donga, ukoba na·song kal·chapna man·genmo. Dikemang iano bisongni poster-o on·ani gitade ia bisongni poster-o online booking-rang ka·na man·gen, aro na·song digini gimin ba na·tokrangni gimin sing·atna skangode uno bisong contact number on·a, ua contact number-o re·ange na·simang call ka·na man·gen. Je dakani na·simang an·tangtang call ka·eba clear ong·enba na·tokrang mai dakgipa na·tokrang donga dongja, biaprangko sing·atna gita man·gen. Dikemang online booking ka·na gitaba number on·a bisong, ua online booking ka·na on·gipa number-o re·ange call ka·e na·song sing·atna man·gen, aro an·tangtangna online booking-ko ka·atna man·gen. Ia namgipa chance bilongen sakantinan man·gipanade, maina A1 bilongen dal·a, aro New Year bumper man·jasa. Man·gipanade bilongen an·senggen New Year, bilongen dama jange gam·gen, aro man·gijagiparang duk ong·na nangja, man·jamangba, indiba na·simang an·tangtang participate ka·e nibo, aida rasongni giminde aganna man·jamo. Dikemang na·a ia channel-ko gitalgipa mande ong·ode, nichenga ong·ode, subscribe ka·atpabo, like ka·atpabo. Dikemang na·simangni nike chonchongipa WhatsApp group, Facebook, aro nike an·tangtangni ripengska, an·tangtangni manderangna share ka·e on·pabomo. Maina bisongba ma·sichina. Aro ia video-ko nisoenggiparang saobarangde ma·sijanaba donga. Ia competition ong·enga ingipako unasa ia information on·na gita on·atengamo. Dikemang jerangan gisiko nangpaengachim, re·ange bakko ra·pabo, bilongen prize-rang nama, aro angchi baknide na·simang re·anggipa sakantinan all the best, namikobo, aro man·na krengbo. Dikemang iasan ong·a da·alni koborde, dikemangna na·simang walo niangode walnam, pringo niangode pringnam, good morning. Sakantikon, nisoenggipa sakantikon mitela.